Mouezh Enora Molac a vank deoc'h? Feiz, rit ket biloù tudoù, ma n'eo ket ken war Radio Bro-Jonet e war Radio Boa a po ar blijadur da glevet anezhi. En abadenn Sofa a vez kinniget bop sun un atersadenn hir in brezhoneg diwar-benn un tem a-vremañ. 50 vloaz dastum kudennoù arc'hant gant sonerion petamant c'hoazh tagadennoù seksel bar gevredigezh da heul an afer Skouarneg. Selaou anezhi un tamm just a-walc'h. Mar dro d'an daol Christian Rivoalen, mat an traoù ganeoc'h. Milvat. Dreist. Vi gontei dam tuchanteuch petra c'hoarvez e dastum er prantad-mañ. A-benn un hantereuriad e tistroimp ar ar per c'hoarveet du c'hen labourer kazetenner, kaset oa bet un trumadeu, d'un urjañseu ma karet ur week-end-mañ, goude boularet d'un dud re ur salud nazi dirazañ wetchet anzavap. Ur seurt tra zo arrivet i bro Roehon, i kornog Roehon disadorn, an ton burel vo klevet tuchanteu.